Tu hijo ronca para dormir. Es muy probable que tenga hipertrofia de adenoides y presta atención a estas 5 consecuencias que te sorprenderán. Primero, respiración bucal constante. Esto puede provocar malformaciones craneofaciales adquiridas conocidas como fascia adenoidea. Segundo, ronquidos nocturnos que disminuyen la oxigenación y provocan un sueño poco reparador. Tercero, infecciones de oído recurrentes. Cuarto, al dormir de una forma poco profunda, no se libera suficiente hormona del crecimiento. Quinto, problemas de aprendizaje y concentración o trastornos de la conducta. No los ignores, ya que generalmente una cirugía sencilla e indolora acaba con el problema. Mi nombre es Edgar Díaz Arango y soy otorrinolaringólogo. Si quieres saber más, sígueme en mis redes sociales.